Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu OW de nownow de spanspan e seti wantu pasi kon na ini a distrikti Para, ini wrokomakandra nanga a komisarisi nanga en wrokoman drape. Den de e krabu difrenti santi pasi kon grati, seti den kon na fa. Owktu den bigin fu tapu bidyolo di de na ini asfalt na Afobaka pasi ini a birti fu Mast 2424 sobun. Ala den wroko disi kan teki wan pisiten fu tu wiki langa. A lin wet di teki fu man yagi sma noso puru sma wroko di ben teki na a yari 2018, den o luku go nanga baka fa a wroko bigin fu a ten dati kon miti now. 23 fu maart di psa de, den meki wan komisi di kisi a dyunta disi fu luku en gi wan pisiten fu 6 mun langa. Ministri McAndrew taki baka 5 yari wroko nanga a wet disi, dan a ten doro fu luku fa a go bigin fu a ten dati kon miti now. A gi a komisi a wroko disi. Owktu den lin di meki ini a yari 2021, den sa luku finifini. Sma di e wroko ini a malaria orga fu a ministeria fu Gosonta Fersi kisi skoro fu leri taki Portugees brasyon sobun. Makandra nanga den Dif Medische Zending, da 23 maart di psa de, den ben kan teki den papira tak' den sabi a sani. A skoro fu leri taki a tongo disi na ini wrokomakandra nanga IDB, International Development Bank, dan na den pusu moni na ini fu seti a skoro disi kon gi den wrokoman fu a ministeria fu Gosonta Fersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.